Күгәрсен районы Саньяп ауылы егете Фәнүз Фәнис улы менән Мәләүез ҡалаһы һылыуы Юлия Нуманжан ҡыҙы Мөхәмәтйәновтарҙы тормоштарындағы иң иҫтәлекле байрамдарының береһе туй көнө менән ысын йөрәктән тәбрик итәбеҙ. Фәнүзебеҙ мәктәпте тамамлап, әрме сафтарында хеҙмәт итеп ҡайтып, Күгәрсен юл төҙөү ремонтлау идаралығында хеҙмәт юлын башлай. Бөгөнгө көндә асфальт һалыу машинаһын йөрөтә, юлдар һала. Юлиябеҙ заманса гуманитар академияла уҡый һәм бөгөнгө көндә яратҡан эшендә бар күңелен биреп эшләп йөрөй. Улар икеһе лә бик аҡыллы, эшһөйәр, уңғандар. Йәй көнө никах уҡытып, сәстәрен сәскә бәйләнеләр. Тормош юлын бергә үтергә вәгъдәләр биреп, дөнья алтын төҫтәргә, муллыҡҡа, байлыҡҡа күмелгән мәлдә 2021 нче елдың 4 нче сентябрендә никахтарын законлаштырып та куйҙылар. Фәнүз, Юлия. Ғүмерегеҙҙәге иң иҫтәлекле гүзәл байрамдарығыҙҙың береһе менән тәбрикләп, һеҙгә иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ваҡытында табыштығыҙ, үҙ мәлендә ҡауыштығыҙ. Бер-берегеҙгә булған ҡайнар хистәрегеҙҙе һаҡлап, туйҙа яуған теләктәрҙе аҡлап, матур ғүмер кисерергә яҙһын һеҙгә. Изге хистәргә ҡоролған ғаиләгеҙ татыу, ырыҫлы булһын. Һөйөүегеҙҙең ҡәҙерен белеп, тормош ҡуйған һынауҙарға бирешмәйсә, бер-берегеҙҙе һаҡлап, терәк-таяныс булып, тыныс, имен тормошта йәшәргә насип булһын. Зат ырыуығыҙҙың ҡот-ырыҫын арттырып ғүмер итегеҙ. Тормош дилбәгәһен ныҡлы тотоп, ғүмер буйы бергә барығыҙ. Ир ҡатындан, ҡатын ирҙән уңһын. Гөрләп торһон тормош юлығыҙ. Мөлдөрәмә бәхет һеҙгә, йәштәр. Уңыштарҙан тауҙар өйөлһөн. Пар күгәрсендәрҙәй йәшәгеҙ һеҙ. Бар туғандар ҡарап һөйөнһөн. Һеҙҙе яратыусы, иң изге ҡайнар теләктәрен еткереүсе атай-әсәйҙәрегеҙ, барлыҡ туғандарығыҙ. Хөрмәтле йәштәр, Фәнүз, Юлия, пар балдаҡтар кейеп, киләсәккә өмөт менән ҡарап, бер-берегеҙҙе ҡәҙерләп йәшәгеҙ. Бәхетегеҙ ғүмерле, ғүмерегеҙ бәхетле булһын. Син мәхәббәтемә терелгәнсең син Ходайдан миңа бирелгәнсең син Гомерлеккә сайлап алынган язмышым Син минем барлыгымны белгәнсең син Бәхетемә җиргә килгәнсең син Таңнарымны каршы алучы кояшым Икәү бергә бу гомердә Кавышканыбыз без мәңгегә Икәү бергә, икәү бергә Гомерлеккә Икәү бергә бу гомердә Кавышканыбыз без мәңгегә Икәү бергә, икәү бергә Гомерлеккә Мин синең өчен генә туганмын Мин очрашуыма ышанганмын мин Сине һәрчак көтеп алучы тавышым. Бергә.